Ebhayibhelini bavuyela nje kuba betshatile, kubuhlungu ukulala ngeenyembezi. Kuba indoda xa imbetha iba yimbetha imanqindi, imkhuphe phandle ngepenti, imthuke ngobugqwirha nokufuza unina. Yazi uthando lusenza abantu esingengabo. Sonwabile sifotweni, soloko sincumile, sizikhuphile, sitya kamnandi, kodwa akho mntu waziyo la manxeba sebumnyameni. Ndifundisiwe ekhaya uba akutyiwe emzini, koko ndicela uzuke ndiphakeli. Uyayibona indoda imthando wakwayo, kanti unomdade ebusuku akalali, umkhandela iingcambu. Yazi zinkulu izinto enizenzayo. Akho mntu ugxeka omnye nohleka omnye, nathi ubomi asibazi, zange baphuma namanywali. Eluthandweni sidibana nabantu esingabaziyo, uzibhaqa sewufela isimoko, sewuthukwa ngobunja kuba sibanika uthando abangazange balufumane emakhaya kootata babo. Aphinde. Unomthatha phela zinikela kuyo yonke indoda emthembisa ngothando. Mandingathathi into zabantu, mhlawumbi ndizibizela amabhadi. Ubomi bunzima, kukho amadoda akhule bukela mama babo bebethwa, umntwana naye le nto iyamsebenza, ukhule nenzonda alandele ekhondweni. Xa ebetha ufuna ukhalo benesiqala njengomzali wakhe. Xolo kwamabhinqa esikhuphela kuwo lo msindo, nathi sibhatala la matyala esingawaziyo, mhlawumbi sibhatala la matyala esingawaziyo. Umna ndiyamthanda, ndimthanda ndibetha engomba endenza igubu, itsho kamnandi ingqongqo xa ibethwe egameni lothando. Ndimthande ndoneka endenza idini, igumbi ligcwele ligazi. Ndimthanda sele sixabana, alitshovi inqindi okongathi ulwa nefufunyana, ayibethi intongo kongathi iyayithwasela. Yena uyalicela uxolo, athi ibiyimpazamo, nam ndingumntu oxolelayo, mandimphi ithuba, mhlawumbi uzotshintsha. Ndimthande sele ndibona icala, ndintyumpantyumpeka zizifo endisulele zona. Abasimonelayo bafuna sohlukane, nabafuna sohlukane bayasimonela, kuba uthando lwethu alukhonga phezu kwesiseko samali. Xa zisekho iinyembezi liyaqina olwethu uthando. Ungcone yam imivumbi iyabonakala, bangapho basifihlayo sabiziqala. Enyanisweni baninzi siphila nabo, kodwa ngaphakathi kudala bafayo. Ndiyakhele mna kuba ndiyamthanda, ndimthande ndibetha engomba endenza igubu, itsho kamnandi ingqongqo xa ibethwe egameni.